Эки шупту 108 дугаар каналды көрүп тур силер, студияда Чечек Бирлей. Бо хүнгү аалчы-биле таныштырар-дыр мен. Кежик Шолбанович Монгуш, стоматолог, ортопед. Бистиң республикада бо хүнде база чаңгыс эвес, дыка хөй диш эмчилери бар, ынчалза-даа Кежик Шолбановичти студияже чалап алганым дээрге, чоокта чаа Улан-Баатар хоорайга база бир диш эмнелгезиниң клиниказынга баргаштың, диш эмнелгезинге баргаштың мастер-классты көргүзүп, мындыг өөредилгени эрттирген, моол кады ажылдап турар эш-өөрүнге, моол диш эмчилеринге. Ынчангаштың эки, Кежик Шолбанович, чалалганы хүлээп алганыңар дээш четтирдим. Эки, эки хүннүң мендизи-биле. Кандыг мастер-класс болган ирги? Мен ону сонуургап тур мен. Улан-Баатар дээрге ам бир өске чурттуң, күрүнениң төвү болгай эле, төвүнде клиника, мында бистиң Тываның диш эмчизин чалап алган дээрге, канчап ынаар ындыг мастер-класс эрттирер кылдыр чалалганы алган ирги силер? Оон төөгүзүн сөөлетпейн, ийи хире чыл бурунгаар Улан-Баатар хоорайга баргаш, ана душ бооп, интернет четкизи таварыштыр бир клиниканың ээзи-биле, Саранчимэх угбай-биле таныжып билчип алган мен. Оон ужурашкаштың, чугаалашкаштың, ол клиникага база арга-сүме кадып бээр бе? Дыл шоолуг билбес, ынчалза-даа ам бакка-сокка үш-дөрт дылды холуп тургаш, ынчан тайылбырлажып билгеш, бир эмчи турган, Сенсүрен дээр эмчи. Ол эмчи ам англи дылда чугаалажыр. Ол эмчи-биле чугаалажып тургаштың, кезек дериг-херекселдер чүнү ажыглап турарын бодум хүн бүрүде көргүскен мен, тайылбырлаан мен. Оон соонда ол клиниканың, диш эмнелгезиниң ээзи болза, ол угбай база кады садыгже бараалы дээн. Диш эмчизи дериг-херекселдерин садып, садыгже баргаш, материалдар чүү херек-тир, ол ам чугаалашкан чүвевисти, кезек чүүлдерни садып алган бис, садып алгаш, оон соонда база ол-ла хүн ол клиниканың кезек эмчилеринге база бир аарыг кижи, пациент кырынга ол дериг-херекселдиң канчаар ажылдаарын база ынчан ам бир дугаар ужуражылгада ол кезек хүннерде ынчан-на көргүскен мен. Оон соонда ам оон каш хонгаштың ам база ам аян-дээлеп чораайн. Оон каш хонгаш чанар үе келген, ам байырлашкаштың, оон база ужуражыр бис дээш, ынаар дугурушкаштың, оон соонда оон бээр 2 чыл эрткен-дир бе, база ындыг өөм ишти-биле кады. Оон мында барбаан ам ол Улан-Баатар. Ынчангаштың ам ынаар чүгле ам чайгы үеде баар болза, аянныг боор, черле ындыг чок бистиң ам бо. Ындыг климаттыг болгаш. Ам баргаштың ам дыштанмышаан, чер көрбүшаан база ол клиник. Аян-дээлеп. Ол эмчилер ужурашкаштың, ынчап ам бир пациентивис, ам бир эмчи, ол-ла клиниканың ажылдап турар эмчизин пациент кылдыр кылып алгаш, бир ындыг дижин эмнээн бис, көргүскен бис. Ам бо удаада база ол улустарыңар, таныыр улустарыңар чалап алган чүве силерни эле? Ийе, база-ла ол клиниканың ээзи угбай Саранчимэх, оон соонда дем чоруп турган Сенсүрен эмчи. Ам үзел-бодал хөй турган, ынчалза-даа ам үениң эвээжинден чүгле чаңгыс хүн дургузунда ындыг кыска мастер-класс эрттирген бис. Ооң соонда чүге дизе ол Сенсүрен эмчи Улан-Баатар хоорайның ортодонтилер бөлгүмүнүң кежигүнү болуп турар, ынчангаш ол эмчилерниң база конференция хевириже эрттирип турган ол хүннерде чай чок болган, ынчангаш чүгле чаңгыс хүн дургузунда ужуражыр аргалыг болган бис. Силер бо удаада баргаш, кандыг эмнээшкин, диштиң эмнээри бе азы чок болза протез салыр дээр бе, түрк адамдыг кыламал дишти кылырынга ындыг хевирлиг азы кайы чүү талазы-биле болган ирги бо удаада? Орус дылда чугаалаар болза, эндодонтическое лечение. Ол дээрге ам бо диштиң дазылы, дазылдың иштинде ам үштү билир дой бис, саарыр, артыыр чези, нервизи турар. Чүге дээрге ам ол хүн бүрүде таваржыр кылыр эмнээшкин дийин колдуунда. Хүн бүрүде бистиң диш эмчизиниң бүрүзүн кылып турар чүвези-дир эмнээшкин. Диштиң аарыыр дээрге ам колдуунда ол нервизин ышкаш аарыыр. Диш эргезинден бичии кара ойбак кариес тыптыр. Оон уже ханлаан тудум диштиң ол нервизинге эзинге чеде бээрге, онча ыжар, оон тура-ла аарыыр. А бо эндодонтический лечениениң утказы болза, ол каналдарны аштап, чуггаш, пломбалаар, ынаар ам герметичный кылдыр. Ынаар артык чүүл, чараа-даа, микроб-даа кирбес кылдыр. Ол мастер-класстың колдуун утказы ол. Хүн бүрүде-ле кылдыр чүве. Орустаар болза рутина, рутина лечения. Ылгалы бар-дыр бе, Кирш Шолбанович, ол Моолда, ханы силерниң ол барган клиника-биле бистиң бо мында Тывада эмнеп турары азы чок болза дем протез салып турары дээш, ханы ниитизи-биле черле кайы хире ылгалдыг болуп тур? Деңнели? Мен ам бүдүн Улан-Баатар хоорайның деңнелин чугаалап көрүп шыдавас мен, чүгле чаңгыс барган клиникам ол болуп турар. Ганден чүүдүн эмнелек дээр. Ол болза ам бо Улан-Баатарның төвүнде, чүү дээр, валюта арылчаа дээр, шупту билир ыйнаан, Улан-Баатар барып турар улус, Найман-Шарга дээр, Кашка-Сол үжен чанында, ында ол клиника турар. Ханам колдуунда көөрүмге, ам бистиң база бо Кызыл ышкаш ам хөй кижи бир черде бичии ханам эмнээшкин нарын бооп болур, бичии онзаларлыг, ам бир черде ам колдуунда ханам улуг дыка ылгал чок деп санаар-ла ийин. Ам ынчан ол ханам таныжып билишкештиң, хамчаар чугаалашкаш, бир көргүзүп көрген чүве болза, ам солун болган чер бо деп санаар-ла ийин. Ынчангаштың улус база катап база ынчаар ужуражып, дыка күзели артып каан. Ооң соонда база бир эвес ол домакты сайзырадып алгаш, оон-даа бичии бедик деңнелге база хан барып, ынчаар база кижи ынчаар хан бодунуң күжүн шенеп болур деп санаар-дыр. Англи дылды эки билир хевирлиг силер але? Ханам шуут ындыг эки деп база чугаалап шыдавас мен. Ам бодум черле бичии турумда тура ол дылга сонуургалдыг турган болгаш, чүгле школа, институтка эвес, база бодум хан номчуттунуп чедип турган болгаш, хан чүү дээр, бичии тайылбырлаттынып шыдаптар мен. Ам бистиң бо медицинский терминнер, мергежилде ажыглаар терминнер, тускай сөстер болза, колдуунда латин болгаш англи дылдан укталган, ол черлер дөмейлешкек болуп турар. Ынчангаштың ол талазы-биле биске чиик бот-боттарывысты билип аарывыс. Ынчангаштың ханам ынчап тургаштың колдуунда билчип алган бис биле. Бир эвес силер бодуңарның ажылдап турар эмнелгеңерже Моолдан специалисттерни кыйгырып чалап, база мастер-класс көргүзер дээн дижик силер. Кайы талазын кыйгырып алып, бодуңарга бичии ындыг эки өөредилгени эртип алыр күзелдиг ирги силер? Амгы мергежилиниң кайы салбырын бе? Ийе, кайы талазы-биле, кайы угланыышкыны-биле дээр бе? Ханам чогум хан аңгы-аңгы салбырлары бар стоматологияның. Ол болза кезер эмчилер, эмнээр эмчилер, диш салыр эмчилер, диштиң ырак-дагын эдер эмчилер, ортодонт, хирург, ортопед, терапевт дээш ылгалып турар. Ам бодум ам хуумда болза ам шуптузун кижи кылыр апаар. Чүге дизе бир аарыг кижи кээрге, чаңгыс-ла аарыглыг эвес. Ол кижини аай-дир ийи-үш черже чоргузуп турбайн, чаңгыс-ла кабинетке олуртуп алгаш, креслога чыттырып алгаштың, ол кижиниң айтырыын, шиитпирлээрин кижи кызыдар боор аан. Ынчан чамдыкта диш-даа турар апаар, даарашкы-даа салыр апаар, эмнээрин эмнээш, кырындан ам ол кылымал диш, аажың диш дээш, азы уштуп келир-даа диш салыр апаар. Ынчан ам сонуургаар чүүлдерим дыка хөй, ам кижиниң өөренир чүүлдери кижи бүдүн назынга чедер деп санаар-дыр мен. Ол болза ам колдуунда кезиишкин талазы-биле имплант-даа салыр, оон шаазын пластика эде кылыры, шаазы четпейн баар, диштиң шаазы, дазылдары шалдай бээр, ол шаазын дедир кезиишкиннээш, эът немей даарап салыр ындыг пластика десны, пародонтальная хирургия дээш, ам база салбырлары хөй болуп турар, кижи сонуурганчыг боор. Улаштыр бо-ла ол кады ажылдап турар ол Моголдуң ол клиниказы-биле силер ам улаштыр кандыг планыңар бар бе? План, дугуржулгаңар бар бе? Ам сөс кырында дугуржулга бар. Диш-даа чондурарын, ол хемчеглер алырын база-ла ол диш эмнээшкини ам чаңгыс-ла диштиң чижээнге кызыгаарлаттынмас. Ам ында хөй тайылбырлаар, чүге дизе ам бүдүн омаа алгаштың чаңгыс параграфын оска номчуп берген мен дөмей боор. Ам өске допчулаар болза, өске салбырлары база бар. Ынчангаштың ам ол че бичии-бичиилеп тургаш, дыл-домактан экижиткештиң база ханам күштү шенеп, катап база барып, ажылын идегээлей-дир келир үеде. Бээр Кызылче чалаарыңар? Кызылче ханам ол чүвени амдыызында көрбээн, чүге дизе ханам амдыызында меңээ болза ханам ол кожа келбээ чуртче баары сонуурганчыг-ла берди. Мында кижи дөмей-ле ам сайзыралды деңнээр ам. Ынчап кээрде, ооң соонда мээң база бир сонуургап турар чүвем, Улан-Баатарже даштыкыдан Япония, Кореядан, база-даа Америка Каттышкан Штаттарында база эмчилер, профессорлар кээр чорду, улуг конференция хуралдап. Ол чүвени база кижи ам улустуң дыл-домаан тода билип аар дээш, мен база сонуургаар чордум. Ол дээрге база ам делегей чергелиг эмчилер, эртемденнерниң ам сөзүн дыңнаар дээрге база ам ындыг чүве ам улуг дыка ырак эвес черже четкештиң ам. Чижээлээрге ам биске ам Москва, Питер-даа чедери Моолга-даа ырак болуп турар. Ынчангаштың ол ырак эвес черже четкеш, база ындыг улуг эртемден эмчилерниң сөзүн дыңнаар мен сонуурганчыг чордум. Мен бодум база сонуургалдыг болуп тур мен ол талазынче. Ынаар талазынче чоруурунга деп. Ынчаарга өртек-үней талазы-биле Моолда диш эмнедириниң өртээ чиик деп чүүл бар болгай-ла, ол чүүл шын чугаа бе азы миф ирги бе? Ханам мен база мындыг шуут Улангомнуң эмнелгелериниң, диш эмнелгелериниң өртек-үнезин аңаа холумга тудуп, топтап көрбээн мен. Ам ол че база валютаның курсундан хамааржыр бе? Ындыг чоп солчуп тура боор. Бирде өзе бээр, бирде бады бээр. Оозундан хамааржыр мен. Ханам диш эмнелгелериниң чер бүрүзүнде өртек-үнезин ам чүүден хамааржыр дээр, бирээде ам ол диш эмнелгелериниң ээлериниң өртек тургузуп аарындан, ийиде ам каш эмчилерниң опыт дузулгазындан хамааржыр. Аңгы материалдар ажыглап турар. Ол шупту чүведен тургустунган боор. Эң сөөлүнде өртээ боор. Ынчангаштың чамдык чүведе ханам бистиң Кызылдан чиик деп болур мен. Кежик Шолбанович, силерниң ажылыңарга черле кандыг-даа ажылга болза, кандыг-даа бир солун-даа эвес, онзагай таварылгалар-даа туруп болур болгай-ла. Силерниң ажылыңарга кандыгыл? Мээң номчуп тур, силерниң социал четкиде арныңарны номчуурумга, мындыг таварылга болган болуп болур деп бижип турар силер аан. Диштиң каналынга дээр бе? Каналынга кандыг-бир дериг-херексел, ине-даа сыйлып калгаш, олчаан бир кижи оон мээң 10 чыл болган дийин деп-даа бижип турар чорбады. Кандыг мындыг таварылга силерге таварышкан-дыр бе? Ийе, ам чүү дээр ирги, чүгле ам ажылдавас кижи, чүве кылбайн турар кижи чазый кылбас дээр. Чижээлээрге, мээң болза бо хүн база таварылга болду. Бир дишти, үстүкү даг дишти каналдарын аштап чедип турумда, база бир инструмент база сына берди. Дөрт каналдыг диштиң үжүн дуглап каапкаш, пломбалап каапкаш, дөрт дугаарын ам ол аарыг кижиге чуруун көргүскеш, тайылбырладым. Бо дазыл бажы бичии ыргак, ол кезек черде инструмент сына берген. Ам дараазында челээш, ол черин ам уштуп, уштурун өрелдежир бис дээштиң чугааладым. Ам мындыг тургулаар чедим. Чүге дизе ам дөмей-ле бистиң ажылдап турар дериг-херексел ам ол дээрге сплав демир шей. Ол дөмей-ле ам үези кээр, ам байыр солуур, чамдыкта ол диш база ындыг дорт хоолайышкаш болбас. Чүге дизе бичии ындыг изгибтерлиг, ырактарлыг боор аан. Ол кезек черге ам ол инструмент чеги кагылгаштың, азыртынгаштың сынып болур аан. Эгезинде ханам чаа ажылдап эгелеп тургаш, кижи ол черден коргуп сүрээдээр, эпчоксунар, дүне-даа база уйгу-дүшке-даа кирер ындыг боор. Ам хан үе эрткен тудум аарыг улуска тайылбырлаар-ла-дыр мен. Чүге дизе ам ол че хан тургулаар ана чырбас, анда шуут ындыг коргунчуг чүве чок. Ам кайы хире аштаттынган чугунар-дыр, ол хире ол каналдың иштин аштап чуггаш, пломбалап каар, оон ам хайгаараар бис ам. Бир эвес ол че аартпас, ышпас болза, айырбас, ында турар ам. Ында коргунчуг чүве-даа чок, чүгле ол черин ам кол че аарыг кижиге шын чедирип тайылбырлап бээри. Ам аргалыг болдунар чүве болза, ол инструмент чок болза, уштуттунмас болза, кыдыындан эрткештиң база аштап-чуггаштың дуглап кааптар. Оон аңгыда база-ла ол артыңарда мындыг чүүл бижип турар силер аан. Меңээ болза диш эмчизи дээрге эң-не коргаарым, шуут аргалыг болза ынаар барыксавас, кижи баргаштың шуут боду үргүлчү ынчап, канчап дээр чок, коргуп, сиирленип алган олурар дээр бе? Бир чамдык улустар удуп каар дээр, шын-дыр бе? Ийе, ам бо ханам, ийе, сөөлгү үеде удуй бээр пациентилер көвүдеп турар. Мен ам ол чүвени чок болза, мээң бо ажылдап турар креслом чаартылган соонда эптиг. Ол чылдагаан-дыр бо, ийе, чок болза эптиг боор. Ханы бирээде ам аарыг кижиге аарышкылыг эвес болза, ол кижи сула салдына бээр боор. Бир эвес ам аарыг улус, чамдык улус база ындыг чыл-чылы кээп тура эглип бээр, хире-хире болгаш, ол кижи ам эмчи биле аарыг кижиниң аразында ам ындыг бүзүрелдиг хамаарылга тургустуна бээр болза, ол кижи дөмей база ам эмчизинге бүзүрээр боор, чедип кээш билир боор, ам эмчи тайылбырлап бээр, кандыг эмнээшкин, чүнү кылырын. Ынчангаштың ам ол чүвениң шупту үндезинде чамдык улус ам ооң мурнунда ышкаш коргуп, иргип, ынча чок, чамдык улус бичии удуй-даа бээр, кум хынытын дээр орда. Ынчаарга чоокта чаа мен номчуурумга мындыг аан, Японияда дишти, каламал диштерни өстүрүп турар апарган. Лабораторияда бе? Бо талазы-биле силер номчудуңар бе, чүү деп бодаар силер? Кажан кижиниң диштеринге анаа бир клетканы салыптарга, диш боду кижиниң бодунуң дижи ышкаш кылдыр ынчаар өзүп кээр ындыг чаартылга биске кээр ирги? Хан, мен база ону Кээр бе, келбес бе? Хан, кээр-келбезин билбес мен. Ол-даа хан нарын айтырыг-дыр. База номчаан мен интернет четкизинге, ол дээр хан стволовая клетка дийин. Бөдүүн тайылбырлаар болза, стволовая клетка дээри үрезин-дир. Амдызында кайы-даа органга хамаарышпас. Ол үрезин улаштыр сайзырааш элээштиң, ам кайы-даа бистиң орган, тканьнар өзүп болур аан. Диш, ижиң хырын, баар, бүүрек дээш. Ол ам шагда-ла ындыг эртемденнер, шинчилелдер чоруп турар, ынчалза-даа ол ам лаборатория иштинде үнмээн болуп турар. Бир эвес олче шын клинический практикада ажыглалга кииртине болза, бистер дыңнап кааптар бис. Бир эвес ам ол шынап ынчап баар чүве болза, халап болган-дыр, ажыл чок артар. Шупту диш эмчилери ажыл чок артар. Ийе, баштактан. Ынчаарга ана силерниң ажылыңарга хамаарышкан бо-ла мынча дээрге чоп черле интернет четкизинде-даа көрген дег баштак чугаалар хөй боор аан. Чүү деп бодаар-дыр силер? Чүге шаажаң диштиң өртээ шаажаң унитазтан аар боор ирги? Хемчээли аңгы хирезинде. Ийе, ону көрген мен. Ол ам интернетте болза мем дээр, шагда болза анекдот дээр, ам мем дээр апарган чоруур. Бис ам бо шаажаң дишти, керамика азы диоксид циркония, ам аарыг кижи болза чугула кедириптерин, харбалаптарын көөр. Ам ооң артында болза улуг бүдүрүлге, ажыл бар. Кылымал диштерни ам диш дарганы, зубной техник кылыр, база боду бүдүрүлгелиг, өрээлдиг боор. Ооң бертинде ам ол шупту чүве, кылымал диживис бүдүп кээриниң бертинде ам эмчиниң-даа, диш-даа дарганының эгезинде ам сургуул өөренир бар-ла болгай. Ооң соонда ам сургуул доозупкан соонда опыт, дуржулга неме ийжилеп ап, база хамык мастер-класстар, ном-дептер номчуп, база улуг-ла орукту эртер аан. Ол шупту чүве ниитизин ам түңнелинде ол хамык база мергежил, ам ол дээрге дыка ындыг тонкий ажыл чей. Ынчангаштың ооң шупту чүвезин катчып бээрге, ам ол түңнелинде ындыг өртек боор аан. Ам ынчангаштың ол дөмей-ле кижи сагыш човап турар. Чүгле ам ол дишти салгаш, акша-төгериин алгаш, база ындыг эвес, дөмей-ле ол диш кандыг болган ирги, ол аарыг кижиге кылымал дишти кижиниң ам дириг мага-бодунче киир салыпкаштың, олче кижи бодунуң мага-боду-биле канчаар улаштыр хамаарылгазы канчап ажылдаар, функционировать-таарын кижи база ам бодаар. Ынчангаштың ол шупту чүвениң түңнелинде кижи ам ындыг. Чүгле материал-технический чарыгдалдар эвес, чүгле ам ындыг. Чүге? Эмоциональный дээр чүве, ол сфера база бар. Чүге дизе силер харыысалганы тудар-ла силер аарыг кижиниң мурнунда, ол кылган ажылыңар дээштиң. Ол чүве хора чедирбезин база бодаар. Ынчаарга мындыг чүүл бар. Дишти профессионал аштаанның түңнелинде диштиң эмали үрелир дээр. Шын бе азы миф бе? Бир эвес ам диштиң чистка колдуунда ультразвук дузазы-биле чүвелээр. Ол дээрге ам ханам профессионалдыг чистка кылыр дээрге ам үш чадалыг боор ам. Эгезинде ханам ол шаазынче билинместедир эм садып алыр азы гель чаваар, ол аарыг чаашлыг болбас кылдыр. Бир дугаар чада бир эвес даштар, дустар дийин, дустар чыглып кадып каар диштер аразынга, кижиниң шаазының чанынга. Бир дугаар чадазы болза ам ультразвук дузазы-биле, ол болза ам мындыг хан вибрациялап турар суг-биле ону адырар. Бир эвес ханам ол чүвени шын эвес эпчок чүвелээр болза, ындыг эмаль үреп болур дээр. Ам колдуунда бир эвес диш чаны, шаазының чанында даштала берген дээрге-ле ам бүвүлерниң азы шаазының деңнелип чавызай берген боор, диштиң дазылы шалдай берген. Ону ап кааптарга, ооң соонда изиг-соок өдер боор. Анаа колдуунда ооң-биле холбаалыр бе деп бодаар мен. Эмаль үрели берген дээрге, ол дээрге үрели берген эвес. Зубной камень ам чыл-чылда турар боор, улус база эскербес боор ам. Ынчаар ол ам ыжык боор ийин. Хоочураан ыжык боорга-ла ам шаазыңар ханзыраар боор, оон сөөлүнде шаазын деңнели бада бээр, диштиң дазылы шалдай бээр, ынчан ону аштап кааптарга, ынчан ам ол чүве изиг-соок өде эгелээр. Ынчангаштың ам ооң-биле хамаарылганы. Холбап турар болуп турар бе? Ам мээң үзе бодалым болза. Кежик Шолбонович, ам кижи бүрүзүнүң база-ла дүвүредип турар айтырыы, бистиң ам үе-үе болгаш-ла хамык аъш-чемниң-даа өртектери, кывар чаар чүүлдүң-даа өртектери шупту өзүп-өзүп турар ам. Чаа чылда дээр бе ам, 2025 чылда ам диш эмнелгезиниң талазы-биле черле өртектер кайы хире өзер ирги деп планнап турар силер, каш хуу? Ам амдыызында ам инфляциядан хамааржыр ийин. Хан амгы бистиң бо мээң ажылдап турар клиникада болза хан өртектер колдуунда 2 чыл дургузунда хан дең өстүрбээн боор. Колдуунда чаңгыс деңнел чоруп тур. Хан ам хан өстүрер болза, өстүрер, ынчалза-даа дөмей база бо ниити байдалды биле тура, кижи база дөмей-ле ындыг чаңгыс деңнелге ам-даа хан ам тударын кызыдар ыйнаан кижи. Чүге дизе ам социал ниити байдал база нарын болуп турар. Ынчангаштың улуг дыка өстүрерин база хан ам амдыызында планнавайн турдум, хан ам чаа чыл үнүп кээрге ам чуртталга көргүзейн. Силерниң ап турар материалдарыңар? Ам колдуунда шупту даштыкыдан кээп турар. Япония, Германия, Каттышкан Штаттар. Колдуунда ындыг, хан ам 90 хуузу даштыкы импорттуг материалдар, 10 хуузу хан ам бо бистиң чуртта кылып турар материалдар ындыг болуп тур. Четтирдим. Бистиң студияга келгештиң, бо диш айтырыы дээрге ам черле кижи бүрүзүн дүвүредип турар айтырыг деп бодаар-дыр мен. Ылаңгыя амгы үеде, бистиң сөөлгү чылдарда суг бо экология чүведен база хамааржып турар боор але. Ынчаарга силерниң анаа чуртталгаңарда девизиңер кандыг ирги? Сөөлгү айтырыым. Силерге база четтирдим чалааныңар дээштиң. Тура дүшпейн бурунгаар ыйнаан, чүге дизе ам чеде ындыг чуртталгада хан ам нарын таварылгалар турар. Кижи база ам шылап-даа каар, чамдыкта база ам муңгарап, хорадай-даа бээр. Ынчалза-даа ам дөмей-ле ол кижи бурунгаар базым кылбас, чүткүвес болза, ам шупту бергеделдер, муңгаралдар кижини хөмеп аптар болза, ам улаштыр кижи канчап бурунгаар шимчээр боор, ынчангаш хан ам тура дүшпейн кызып, бичии-бичии базымнар-даа кижи бурунгаар кылаштап, сайзырап, өөренип, улуска дуза кадып, мергежилдиң ам тергиин дээр бе, шыннарын бедидип, дарын кызыдар ындыг-ла-дыр. Ындыг-дыр. Четтирдим. Ындыг-ла болзун ам. Силерниң ажылыңарга чүгле чедиишкиннерни күзеп тур мен. Бистиң республиканың диш эмчилери өске чурттарже үнүп, ам-даа мастер-класстарны көргүзерин күзээр кижи-дир мен. Силерге база четтирдим. Байырлыг. Байырлыг.